Ndaguerekói che ramói Tupã rerýpe, ehundi che korasõgui aky'a oĩva guive. Ha emopotĩ sakã che korasõ pe nde rata, marã'ỹ rata potĩme, ha emyanyhẽ chugui che korasõ pe ne ã marã'ỹ aguyjépe. Che ramói, che ru, che apohare, arapotete ningo nde. Ndéko hína la che apo va'ekue ha nde rehe'ỹ che ndaha'éi mba'eve, ha nde rehe'ỹ avei ndaikatúi mba'eve ajapo. Nde mante ningo ikatu che rovasa, nde mante ningo ikatu che mboguata, nde ningo la che pytu, nde ningo la che po, nde la che py, ha nde ndive che aguata. Nde niko ere va'ekue chéve, ha che renói ymaite, che ra'y rohenói rombo'e hag̃ua che ñe'ẽ tee. Guarani héra tee ára ñe'ẽ. He'ise péva Ñandejára tee, péva hína arapo, ára, tiempo, su nombre verdadero es guarani, ára ñe'ẽ, arapo, rapo, raíz, y un pequeña conexión va a pegar nuestro hermano. Ára, tiempo, rapo, y el instrumento del hombre se llama no rembo o tembo, se llama rapo, por eso la mujer tiene rapo, solo para concluir, y también para que Dios bendiga ese día, porque vemos la maravilla pasada aquí en este lugar. Ame'ẽ aguyje ñande Rúpe, ahepyme'ẽ chupe, opermiti oheja haguére pe apepa'ũmi chéve ikatu hag̃uáicha aime penendive. Heta mba'e ojekuaava'erã, heta mba'e oje'e ha he'i ofalta jaipe'óntema pe ijapere ikatu hag̃ua jaike hyepýpe. Ko'a peve che aguyje penendive he'i ñandéve Tupã Ñandejára, pe amaite yvatetegua.